Oh, ma, eh, qua, vieni, perché stanno chiamando qui, eh, eh, pure, pure di pattate, che non c'è, che non mangiamo, le cape di cazzo si mangiano qua Cosa? Stai zitto te, che manco quelle Non ho capito nemmeno cos'è Andiamo da qualche parte dove sono le casse belle Però se tu vedi che non arriva nulla, fatti due domande Eh, datti due risposte Eh, questi sono testi di cazzo Di minchia, perché prima hanno chiamato Che non avevano una cosa E gli ho detto di cambiarla, mo stavano chiamando un'altra volta Cosa non c'hanno, la madre vacca Eh? E vabbè Quella ce l'hanno Andiamo, andiamo all'esplorazione Non ci pensiamo Ma io ho fame Anch'io ho fame, però se tu mangi, mangio anch'io e io non voglio mangiare No, non c'è arriva nulla stasera, eh Te lo dico io No, poi a tutto ma che ho vuoto, si trovano più ricchezze No, ma io ho fame Eh, vabbè